Tere hommikust ja tere tulemast kõigile EBS-i hommikukohvile. Käes on 13. ja reede. Tegemist on siis 13. septembriga ja meil on õppeaasta alguses võimalik taas kord saada teada midagi huvitavat nende teemade kohta, mis puudutavad kuidagi juhte, mis puudutavad kuidagi juhtimist, mis puudutavad organisatsioone, mis puudutavad neid teemasid, mis on Eestis tähtsad ja mis kuidagi aitaks meid tervikuna edasi liikuda. Minu nimi on Marko Rillo ja ma olen EBS-is juhtimise ja innovatsiooni õppejõud ja ma vean eest MBA programme ja vaatan, et mida on võimalik veel EBS-is teistmoodi teha, kui suures pildis niimoodi tulevikku siis vaadata. Ja meie tänases vestlusringis räägime me kestlikust tootmisest. Sellest, et kuidas ta praegusel hetkel Eestis välja näeb, kuidas ta minevikus Eestis välja nägi ja kuidas ta võiks tulevikus välja näha. Ja meie vestlusringis on kõigepealt Anu Ruul. Anu on koolitaja. Ta on erinevates tootmisettevõtetes vedanud eest innovatsiooni ja kestlikkuse algatusi, nii et ta on tegutsenud Cleveronis ja nüüd siis viimasel ajal Akzo Nobelis, kus ta aitab siis samamoodi keemiaettevõtet muuta jätkusuutlikumaks. Tere, Anu! Tere! Nii, teiseks on meie vestlusringis Kaarel Suuk, kes on samamoodi pikka aega kogenud tootmise juht, on Ensto Eesti tehaseid juhtinud, on Enstos logistikat, tarneahelaid juhtinud ka laiemalt ja viimasel ajal aitab ta EBS-is üles ehitada tootmise juhtimise uut arenguprogrammi, mis on meil juba startimas 10. oktoobrist ja tänases vestlusringis vaatab ta samamoodi nii enda varasemaid kogemusi kui ka tulevikukogemusi. Tere, Kaarel! Tere, Marko! Tere kõigile! Nii, ja siis kolmandaks vestluspartneriks on meil Puu Henrikson, kes on üks pikemat aega Eestis elanud välismaalane, kes tuli siia juba 80. aastate lõpus selleks, et metsikus idas hakata üles ehitama uut tehnoloogiaäri ja sellel hetkel püsti panna siis ABB Eesti tootmist ja siis on tõepoolest seda väga pikka aega Eestis vedanud, vaadanud, et kuidas kestlik tootmine juba minevikus välja nägi ja saab mõelda koos meiega, et mis see tuleviku väljavaade on. Nii et tere, Puu! Tere hommikust kõigile! Nii, ja meie tänane vestlusring keskendubki siis kestlikule tootmisele üleüldse laiemalt, et mida see praktikas tähendab, kuidas seda teha ja mismoodi see võiks toimida selliselt, et kõik organisatsioonid kenasti ellu jääksid ja saaksid ka jätkusuutlikult toimetada pikas perspektiivis toimivatena. Ja selle vestluse käigus on võimalik ka kõikidel osalejatel sõrm püsti panna ja soovi korral küsimusi esitada, nii et see on siis see väärtus, mis kaasneb sellega, et kui sa tuled siia hommikukohvile füüsiliselt ka kohale. Et hiljem on võimalik ka täpselt vestlusel osaleda passiivselt, kuna me paneme selle videosse välja ja siis on võimalik ilmselt videosse ka kommentaari kirjutada, aga praegu on võimalik siis nagu füüsiliselt seda teha. Kas ma saan õigesti aru, et seal oli juba kommentaar, et siis on võimalik mikrofon võtta? Tere hommikust, mina Petterson. Ennem kui selle vestlusringiga pihta hakkaks, võib-olla igaks juhuks täpsustaks mõisteid, et seletaks ära, mida me antud hetkel kestlikkuse all mõtleme. Mis tähendab kestlik? Aitäh! Igal juhul, see oli meil väga hea plaan, et sellest me kindla peale pihta hakkamegi. Ja võib-olla, kas ma võingi paluda äkki Anu definitsiooni alustuseks, sellepärast et Anu on hästi põhjalikult nende teemadega nii teoorias kui ka praktikas saanud tegeleda ja ta õpetab ka kestlikkust teistele. Nii et Anu, missugune on sinu kestlikkuse definitsioon ja võib-olla kuulame siis teiste oma ka? Ja, aitäh küsimuse eest, see on väga hea küsimus. See kestlikkuse sõna on väga sarnane sõnadele nagu näiteks startup ja innovatsioon, et kõik tõlgendavad nii, nagu Jumal juhatab ja see on Jumal okei, sest kõigel ongi väga palju erinevaid definitsioone, aga kestlikkus täna meie siin tootlikkuse või tootmise kontekstis tähendab siis uue majandusliku väärtuse loomist, olles keskkonnaga kooskõlas, et arvestades keskkonna mõjudega. Nii et nii lihtne või raske see ongi. Aitäh. Kaarel, kas sinu definitsioon on kuidagi teistsugune?
Suures pildis mõistagi mitte ja Anule vastu vaielda ma ei julge, eks, aga et kui siia tuua midagi laiendada, tegelikult peaks lihtsustama, aga kui me laiendame, siis lisaks keskkonnale, eks see peab olema siis ka majanduslikult jätkusuutlik ja sotsiaalselt jätkusuutlik, nii et me ei tarbi ära neid varasid ja vahendeid, mis meil täna on, niimoodi, et me kahjustame tulevaste põlvede võimalust elada samasugust head elu, nagu me täna siin elame. Nii, aitäh ja Puu! Tähtsam on ju see, et me peaks alati vaatama seda, mis meil on ja mida meil ei ole. Et sellest lähtuvalt me saame ju ehitada üles jätkusuutlik ja kestlik tegevus. Et ilma selleta eriti pole mõtet alustada. Selge pilt. Nii, aitäh selle kiire definitsiooni eest siia päeva algusesse, et kuidas me siis mõistame ja tundub, et need varjundid on natukene erinevad, aga samal ajal me oleme üsna ühel leheküljel. Kas ma võin paluda, Anu, sulle anda meile natukene sellist suurt pilti siia taustast. Et kui me üldse räägime kestlikkusest laiemalt ja see samane, et meil pealkirjaks oli see, et missugune on see võimalikkus üleüldse Eestis. Ja see kõlab just niimoodi, et just nagu see ei oleks võimalik. Aga kui heal positsioonil me tegelikult Eestiga oleme üleüldse, mis puudutab kestlikkuse seisundit? Kust alustada, eks ju? Kui me võtame et kestlik, et ta on jätkusuutlik looduse, maavarade suhtes, jätkusuutlik finantside suhtes, et ennekõike ju palgad ja dividendid peavad olema makstud ja siis on ettevõtja motiveeritud keskkonnadividende maksma. See on hästi kompleksne küsimus ja seal on hästi palju erinevaid nurki, kust seda lahata. Et kas Eesti on võimeline kestlikult tootma, täiesti kindlasti jah. Ja miks jah? Sellepärast, et ma olen näinud väga palju ettevõtjaid, kes seda teevad. Ja see tõestab, et see on võimalik. Ja minu kogemus ka Akzonobelis keemiatööstus, kes siis teeb Sadolini, Binotexi, Hammerite'i, need nimed on võib-olla tuttavamad, on hästi mustvalge. Et kui ma enne ka arvasin, et seal on halli ala hästi palju ja küsimusi rohkem kui vastuseid ja palju sellist konfliktset infot ja mis on okei, me oleme õpikõveras, siis näiteks selle konkreetse ettevõtte või tööstuse puhul kestlikkus on konkurentsieelis ja on palju asju, mida nad ei saagi kommunikeerida, sest see on ärisaladus. Et milliseid tehnoloogiaid nad kasutavad selleks, et näiteks säästa 6-kohalisi summasi puhtalt ühe ressursi taaskasutamisest. Et see minu jaoks ikkagi selle narratiivi või selle loo tegi palju lihtsamalt mõistetavaks, kui on parimad praktikad ees. Mis ei tähenda, see on lihtne, sest Akzonobelil on kontsern taga, seal on suur ressurss, teadus-arenduskeskused igal pool, kes otsivad retseptidesse komponente, mis ei ole toksilised, jätkuvalt toote kvaliteet on ju, et nakkekindel ja pesemiskindel ja kõik see, et see case study või see näide on minu jaoks ikkagi andnud väga palju kaalu sellele, et jah, kestlik tootmine on võimalik ja kui mõelda tulevikku, siis ma kahtlustan, et see on ainuvõimalik. Et täna Euroopa Liit siis esimesena maailmas ju reguleerib, sest USA innoveerib, Hiina kopeerib ja Euroopa reguleerib, eks ju. Et kuna Euroopa nüüd kõvasti reguleerib, siis nähakse potentsiaali survestada ettevõtjaid ka arendada kestlikku tehnoloogiat, mis võib olla uus müügiartikkel ja saavutada uusi eksporditurge, eks. Et jah, et valitsuse otsused täna siin on nagu nad on ja kõik selle üle võime vaielda, olukord siin poliitiliselt, geograafiliselt ka otseselt nagu ei soodusta, aga jah, et Eesti, kui räägitakse sellest, et Eesti on digiriik ja see tõi meid siia ja ei vii meid enam edasi, siis mina kaldun sinna koolkonda tänase teadmisega, et järgmine Eesti tiigrihüpe on nutikas kestlik tootmine. Ma ei näe, et seal oleks muid variante või vähemalt minule täna teadaoleva info põhjal. Ma ei näe, et me saaks saavutada uut hüpet majanduses ekspordis, kui me ei tee kestlikku tootmist. Okei, aitäh.
Bo Henrikson, et kas, kui me vaatame nüüd ajalukku, et ABB Eestis sisuliselt hakkas juba kestlikku tootmist tegema päris mitu aastat tagasi või võib-olla isegi mitu aastakümmet tagasi, sellepärast et fookuses oli ju tuuleenergia lahenduste valmistamine, mis on juba definitsiooni kohaselt, et midagi kestlikku. Et kui nagu ajalukku vaadata, et kas see on midagi väga uut või tegelikult me oleme kestlikult teinud asju juba ka minevikus? No kindlasti on tehtud ka minevikus kestlikult tootmist ja selle tõttu, et muuseas ei suuta nagu edasi minna. Ja keskkond ka muutub kogu aeg ja me peame ju seda jälgima, et kuhu suunas me läheme ja kas me saame olla eelkäija või kas me peame olema nagu pärastkäija või kuidas öeldakse? Järelkäija. Järelkäija, jah. Nii parem on olla eelkäija kui järelkäija, see on nagu põhimõtteliselt odavam viis minna edasi. See, et kui sa oled järelkäija, nii sa oled nagu hiinlased, et kopeerida, siit sa peab oma odav ja siit tootmine pärssib ja mis iganes sa tootad võib olla valesti. Kui oled eelkäija, nii sul on alati nagu see võimalus, et okei, sa võib olla tee näitja teistele, võib olla, et see ka konkurentsile, aga ka teistele tööstusalale ja seda nagu viia edasi. Ja ma arvan, et see, kui me alustasime siin 90-ndal oli tootmine rohkem nagu suunatud kohalikul turule, nii tegime umbes sarnased asjad, mida me tegime Soomes ja Rootsis tol hetkel ja palju muutusid ei olnud. Aga pärast, kui tuli see, nagu mainitsite, see tuuleenergia, see turg kasvas ja siis tootmisüksused siin lähipiirkonnas ei olnud piisavalt, nii otsustati, et tehakse ka Eestis. Siit pidi mõelda nagu hoopis teistmoodi. Et nüüd on mina kutsusin see juba tol hetkel, et kodu peaks korras olema, enne kui me hakkame midagi tegema. Et kui seda ei ole, me pole mõtet alustada. Ja sellest tuleneb, et sul on kõik need protsessid paigas, sa ei tee nagu halba sinu piirkonnas, kus sa tegeled, sul peaks olema see ka nagu paigas ja kõik logistilised asjad, kõik peaks olema kliinid, keegi ei saa tulla ütlema sulle, et saastad midagi, teed midagi pahasti või mis iganes. See, et sa võtad palju tööjõuturul, võib olla positiivne. Aga see sellest. Aga sa pead saama nagu alustatud nii, et ja kui räägime jätkusuutlikust veel siin samas, nii minagi ütlesin tol hetkel, et me peame olema kõige paras tehas ja näide, mis meil on kontsernis. Muuseas on lihtne öelda, et ei oska selle Eestis teha midagi, teevad ainult nagu seda ja toda, saatame see Hiinasse või mis iganes. Maailma muutus sel ajal, sel pikka ajal, kui mina olen olnud nagu 2000 algusest praeguseni, no see tuli peale finantskriis 2008-2009, siis tuli järgmine, nüüd eriti 2 Suez kanal meni kinni. Siis eriti see nagu tõusis see probleem, et logistika läheb liiga kalliks igal poolel. Et sa pead olema nagu kohalik tootja. Täna räägime selle mõne kolleegidega, et me viinud Indiasse tootmist, aga see on kohaliku turul, ei toota Eestis tervele maailmale. Ja see ei ole mõtted ka tegelikult, meil ei ole ressurssi selleks esimeseks, tööjõud ei piisa. Eestis ei ole jätkusuutlik see, et sa mõtled, et ei, mul on vaja 10 000 töötajat. Unusta ära, see ei tule ja see ei saa nagu konkurentsi võimeliseks. Siin on mõned aspektid. Nii et see samane kogukondlik aspekt, see, et me üritame olla parimad võimalikud, üritame teha enda kodu korda, see juba annab meile võimaluse olla teatud mõttes eeldusena kestlik. Nii, aitäh. Kaarel, jällegi enda Ensto kogemusele tagasi mõeldes, et jällegi, kui sa tagasi vaatad, et mis on need samased näited, mida sa saad tuua mingitest tootmispraktikatest, mis lõid sellist kestlikkust juba minevikus? Jaa, et selles mõttes nagu Bo ja Anuga loomulikult me oleme ka nõus, aga ma jätkan siit Bo alustatut, eks, et mingi hetk me olime siis need järelkäijad, eks, aga meie püüdlikkus ja pühendumus on teinud meist mitmetes sektorites siis nagu need pioneerid või vähemalt kellel on potentsiaali olla see pioneer.
ja kui sul on kodu korras, sul on õppiv organisatsioon, sa jälgid, mis maailmas toimub, millised on need suunad, kuhu juhtivad riigid liiguvad, eks, siis oled teadlik sellest, mis on sinu võimalus. Ja kui ma siit nagu natukene seda laiendan, et küsimus, et Eesti võimalikkus selles kestlikkus, siis mis see alternatiiv on, eks, et kus me täna asume. Et me asume, tööjõud on kallis, eks, erinevad energiaallikad on kallid, keskkond on kallis, et me ei ole enam see, kuhu tuldi ja palun, tehke ja pühenduge ja tootke. Et see on ju ainuõige võimalus, et kui midagi on odav ja lihtne teha, siis Eestis ei ole mõistlik seda teha. Nii et kui on ikkagi teada, et mis on meie tugevused, kuhu meie sektor liigub, meil on pühendunud hea organisatsioon, et selle peale on võimalik ehitada, luua uut innovatsiooni ja olla siis see pioneer ja eeskäija. Nii, aitäh. Anu, kas sa saad meile anda natukene statistikat või mingisugust võrdluspilti, et kui me vaatame mingisuguseid edetabeleid, kui me vaatame mingisugust struktuuri, et kus kohas tänasel hetkel Eesti üldse on? Jaa, me paistame silma toppides väga palju, mitte küll võib-olla positiivses mõttes, aga näiteks üks näitaja, mida vaadatakse kestlikkuse kontekstis, on maailma ületarbimise päev riikides, eks. Et kui palju siis ühe riigi kohta on maailma või planeet maa poolt ette nähtud looduslikku ressurssi ja mis kuupäeval see ära kasutatakse sellel maalapil. Ja Eesti on siis sellest hoopis 6. ja meil saab Eesti pinna kohta ette nähtud looduslik ressurss sellel aastal sai otsa naistepäeval. Ma ei tea, kas seal on seos või ei ole, aga 8. märts on ju. Ja see jällegi natuke tekitab küsimärki, et meil on ju puhast õhku ja puhast vett ja kõik on justkui nagu hästi, aga need metoodikad, mis seda kalkuleerivad, siis arvestavad väga suure mõjuga valdkondi ja meil on neid 3, et meil on põllumajandus, kus kasutatakse hästi palju mulda, põldu ja väetist ja meil on põlevkivi jätkuvalt ja meil on inimesed, kes hästi palju liiguvad, ehk siis transport, eks. Et need 3 on väga suure mõjuga, mis siis justkui planeet Maa ei suuda tagasi toota seda emissiooni ja seda maavara, mida me kasutame. Et seal topis me ilusti figureerime. Figureerime ka ühes väga heas topis, positiivses mõttes, et me oleme nüüd top 1 oma ESG tegevuste tõhususes. Et see tuli ka suhteliselt hiljuti välja, see pingerida ja see annab jälle märku eestlase püüdlikkusest ja pühendumusest. Et tõepoolest see, mida me oleme nüüd teinud, need kliimaseadused ja kõik initsiatiivid, mida me teeme, need regulatsioonid, mida me kõik siin üle võtame ja oleme vastu võtnud, kus Rootsi näiteks riigina otsustas, et ta ei võta seda seadust vastu, ta võtab riigina trahvi sisse. Et Eesti võttis ikkagi, arvestades oma geograafilist asukohta ja kõike, kuhu meil praegu tuleb mujale investeerida, võttis ka sisse keskkonnakulu. Ja see ka näitab nii mõndagi, et jah, et ESG tegevuste tõhususes me oleme maailmas number 1. Selge, nüüd kui need 2 asja kokku võtta, siis me oleme väga kehvas seisus, aga me oleme vähemalt kõik usinavalt sealt välja ronimises praegu vähemalt eeldusena. Ja planeet Maa vaatenurgast, kui veel anda sellist viimse päeva statistikat, on ju, siis eelmisel aastal teadlaste kogu tegi aruande Euroopa Liidu seadusandjatele kliimapoliitika kujundamiseks ja seal siis disainiti 5 stsenaariumi, et kui meil Pariisi kliimakokkulepe oli 1,5 kraadi, et sellega enam-vähem ökosüsteem jääb ellu selle 1,5 kraadise kliima või siis temperatuuri tõusu mõttes, eks. Siis täna me oleme 3,2 kraadi tempos ja siis 5 stsenaariumi, et kui 2100 aastaks on kliima või temperatuur tõusnud 4 kraadi, 3 kraadi, 2 kraadi, 1,5 kraadi, eks ju. Ja meie oleme praegu siis 3,2 kraadi tempos ja see tähendab seda, et minu lapsed on sündinud 2018 ja 2019. See tähendab seda, et kui nemad on 70, siis nemad elavad maailmas, kus on pidev kliimamigratsioon, pidev puhta vee puudus, pidev põllumaa puudus, mis toodaks toitu.
nii et see on väga isiklik küsimus, sest täna juba on teada faktiliselt stsenaariumid, mis juhtub siis, kui temperatuur tõuseb nii palju või nii palju, me 1,5 peale nägime, et oleks nagu mõistlik jääda, aga homo sapiens täna on 3,2 tempos. Selge, et jällegi see on natukene selline reaalsuskontroll, et kus kohas me tänasel hetkel oleme. Hakkame siis mõtlema siit nüüd edasi, et mida me siis päriselt ära teha saame. Ja selles olukorras, kus see praegu samamoodi jätkamine viib nagu suhteliselt kehva seisu. Ja esimene küsimus ongi see, et mida siis nagu üks ettevõte sellises olukorras ära teha saab. Üks kõige lihtsam lahendus on see, et igaüks saab iseenda käest küsida, et kui ma täpselt samamoodi niimoodi käitun, tarbin, midagi muud teen ja kui kõik ülejäänud 7 miljardit teeksid täpselt samamoodi nagu mina, et kuidas see planeeti mõjutaks. Aga ettevõte on natukene keerulisem kui üksikisik. Nii et Kaarel, kas äkki saaksid nagu kirjeldada seda, et mida üks ettevõtte juht sellises olukorras mõtleb või teeb selleks, et siis seda ettevõtet kuidagi ümber pöörata või teistsuguseks teha? Jaa. No üks asi on aru saada, eks nagu sa ütlesid, mis on sinu enda tegevuse jalajälg, et sellega me saame igaüks teha. Ja kui me räägime nagu tootmisest ja tööstusest laiemalt, siis me oleme nagu, ma arvan, et kõige paremad optimeerijad. Et tootmine, operatsioonide juhtimine, see on väga head optimeerijad. Ja optimeerimises ja arendamises üldse on oluline aru saada, et kus sa täna oled, et mis on standardolukord, kasutades nagu tootmise sõnavara. Nii et see on nagu tahes tahtmata paratamatult oluline tegevus. Et aru saada, kus ma täna olen ja tegelikult isegi enne seda ma ütleksin, et on nagu kuigi Anu seda nii hästi selgitas, et hakkas nagu raske istuda juba, teadlikult nagu tunnistada, et see olukord on käes ja Eesti on ju tootmine, mis ekspordib. Ja ma ei saagi eksportida, kui ma ei tee neid tegevusi. Kui see ei pane tegutsema, mida Anu ütles, siis ma lihtsalt ei ole enam siin mänguväljakul, kui ma neid tegevusi ei tee. No nii lihtne. Nii et see retsept on lihtne, teadlikkust tõsta, arutada, kus ma olen ja tööstusmeister, optimeerija hakata oma tegevusest pihta. Aga seal nagu natukene, ma ütleks, läheb isegi kaugemale see, et kui sa nagu zoomid sealt natukene veel väljapoole, et siis sa näed, et see, et ma teen nagu tänaseid protsesse natukene nagu timmin, optimeerin. See on hea, aga see ei vii veel tulemuseni. Sest et kui me oleme efektiivsemad, siis me toodame rohkem ja siis inimesed tarbivad veel rohkem. Ja inimeste arv ka veel kasvab. Et see, siit jätkates seda olukorra ettekujutust, et see on nagu päris hirmutav. Nii et ma arvan, et seal tuleb siis see innovatsioon mängu. Et kuidas luua ja kuidas tarbida ära oma ressursse maksimaalselt, materjale maksimaalselt, uusi tehnoloogiaid, uusi materjale tuua ja kuni selleni välja, et toote elutsükkel oleks võimalikult efektiivne ja säästlik. Et mitte ainult see, mis ma täna teen, vaid see, mida ma siis, mis minu toode oma elutsükli jooksul teeb. Nii et, ja veel üks asi, ettevõtte juht peaks aru saama, et see ei ole sprint. Et see on maraton, see võib olla isegi ultramaraton. Triatlon võib-olla isegi, vahepeal oled vee all, vaata. Jah, või triatlon just, et vahepeal vee alla ja siis proovi sealt välja ujuda ja ratta peale veel ronida. Et minu kogemus on ka, et meil on tootmises on alati ju vaja kõiki asju eile. Ja mäletan enda nagu ühte kogemust, üritasin teha teadusarenduskeskusega koostööd ja nad olid nii aeglased. Tootmises on ju kõike vaja, lõpuks tegime ise. Nii et see teadlikkus sellest, et see on sprint ja ultramaraton, et tulebki hakata nende aeglaste teadusasutustega koostööd tegema. Mitte täna, vaid tegelikult juba oleks pidanud aastaid tagasi, aga kui sa pole teinud, siis nüüd hakkad.
nii, aitäh. Ma vaatasin vahepeal Anu tõstis sõrme püsti, et kas sa tahtsid kommenteerida siia veel lisaks midagi? jaa, see toote elutsükli näide, et kestliku majanduse võimaldajana nähaksegi ringmajandust, eks, et see materjalide tehnoloogia, materjalide teadus, kuhu täna kõik teadus-arenduskeskused tohutult miljoneid suunavad, et kuidas tekstiiljäätmetest teha ehitusmaterjali, kuidas seeneniidistikuga, eks ju, ehitusmaterjale teha, kuidas puidukiust teha pakkematerjali ja plastiku asendajaid, ja Eestis samamoodi ju 2 ettevõtmist on juba tööstusliku tootmiseni jõudnud, Voola ja Raiku, et tootmise puhul on see ringne majandus järgmine next big thing, on ju, järgmine suur võimalus, ja teine asi on sellised valdkonna eestkõnelejaid, kes ütlevad, et nii kaua, kuni toormaterjalil ei ole hinda, maavaral ei ole hinda, ei juhtu mitte midagi. Et nii kaua me ekspluateerime, kaevandame, kasvatame, kuni see kaevandamine, kasvatamine ei ole valusalt kallis. Et me ei ole nii-öelda sunnitud otsima uusi lahendusi, et juba kaevandatud materjal uuesti algosadeks võtta. Apple võtab täna oma iPhone 8 sekundiga algosadeks, et metallid välja võtta ja uuesti panna sisse, et neid mitte uuesti kaevandada. Ja Euroopa jaoks on julgeoleku küsimus ringmajandus, sest meil ei ole endal toorainet. Arusaadav. Nii, Puu Henrikson, et kas võin küsida Puu, et mis teemad võiksid samamoodi nüüd nagu tulevikus meid edasi aidata, et seda ringmajandust rohkem propageerida, et see muutuks universaalseks, et see ei oleks ainult selline teema, et mida me nagu programmiliselt siin teeme või regulaatori sunnil või keegi peaks meid seda panema, vaid et see tuleks loomulikult. Mis eeldused selleks on? No iga olukord toob ju igasugused võimalused ja võib-olla ta, et piirab midagi muidugi. Aga see, mida meil oli jutu seal kliimaasjad, see toob tohutult erinevad võimalused tootearengusse, et toota mingid tooted selle jaoks, et saab paremaks. Ja see annab ka meile võimalus, kui me oleme piisavalt innovatiivsed, et meil on see oskam, et me suudame nagu ette näha, oskame nagu leida need asjad, mida tegelikult on vaja selle jaoks. Ja see, me ei pea nüüd olema nagu mingi globaalne leiutaja. Aitab, kui me teeme näiteks Põhja-Euroopa jaoks midagi. Ja see tuleme ka sellest, et samamoodi, ma ei usu enam, et väga raske on saada siia mingi välisinvestor või välisettevõtte, suurettevõtte, kes panevad mingi masstootmise siia, see ei tule. Tema tuleb tooma siia, me saame seda teha turundus, et too siia see, mida on vaja sellele turule. Ütleme nüüd, mitte nüüd ainult Eesti on nüüd liiga väike, aga ümbruskonna, et 500 kilomeeter raadiumiga nii aitab. Et selle me võime panustada rohkem, me ei pea minema Jaapanisse otsima investorit. Võib-olla, kui Jaapan on ise huvitav tulla Euroopast, siis on okei. Või vastupidi, ameerikalaise samamoodi, et kui on sellised asjad. Hiinast ma ei julge rääkida, selle tõttu see on võib olla poliitiliselt õrn asi, et siin on igasugused takistused võib tulla ette. Aga see, mida puudutab eriti Läänemaailma. Kahjuks meil on idanaaber praeguse seisukohast, kus ta on, see oli, mina ususin veel 10 aastat tagasi, et see või olla väga suur võimalus Eestile. Aga praegusel hetkel see vist ei ole. Et seda me saame ootama nüüd järgmised 30 aastat. Et see, et innovatiivsus, teine variant on muidu, meil on IT, Eesti kutsutakse IT-riigiks. Me ei pea, mõtlema nii, et me peaksime siin tegema kõik IT-asjad. Meil peaks olema ainult see nišš ja tippuskumine. Meil on üks elektroonikatootja ka siin koha peal, et see võid isegi kommenteerida, kas elektroonikaseadmete tootmine siin on kerge või raske või kui suurele turule teete. No see on teine küsimus. Meil on Ericsson siin, kes teeb küll globaalsele turule tooteid, aga see on nüüd üks Ericssoni tehas. Ma ei oska seda rohkem kommenteerida. ABB samamoodi, siin on sagedusmuuturid teha, kes teeb ka globaalsele turule sagedusmuuturid ja praegu ka hetkel generaatorid. Et see generaator võib-olla, et ei lähe nüüd maakera teisele poole, aga vähemalt Euroopas. Et selle tasemel peaks kogu aeg leidma, nagu sina ka rääkisid,
et juhil peaks olema piisavalt ettenägelik, tal peaks olema selline oskum, et oskab näha, mida tegelikult on vaja. Mis tuleb? Oskab natuke olla üks samm eespool. Selge, nii et ikkagi need samased innovatsiooni teemad. Kas on soov kommenteerida? Et kuidas on kogemus selles osas? Puu küsimus, et kas elektroonika tootmine on raske, eks? No ega siis siin on mitu tootmise meest, eks, ja tootmine ei ole raske, kui sul on protsessid paigas ja tehnoloogiad olemas, eks see müük on ikka alati see keerulisem küsimus, et ma nagu väga muud ei oskagi siia selle küsimuse peale, aga mul oli üks kommentaar siin alguses oli ja, palun. Juttu sellest, et mis see oli, milline oli kestlik tootmine, kui selline üldse oli minevikus ja eks üks eesmärk on võimalikult vähe kasutada tooraineid ja selle üks üldine mõõt on siis sisendite kulu kokku ja kohe, kui me pääsesime Nõukogude viljakatest oludest, hakkasime me siis vaatama, kuidas oma tootmiskulusi alla saada, et see oli see, nagu, mis oli minevikus. Nüüd Anu jutust ma saan aru, eks, ja olen nõus, et see tulevik on see, et kas me saame kasutada materjale, mis on vähem mürgised, eks kui väga lihtsalt oli kommentaar, aga mul on küsimus selle kohta, et kuidas te näete ESG, see lühendeks, vaimustust tulevikus siin viimasel ajal USA-st on kuulda olnud, et ettevõtete omanikud, investorid ei ole enam väga vaimustatud, nad ütlevad, et ettevõtte ainukene eesmärk on teenida kasumit, mitte parandada maailma. Ja fondid ei taha nii väga enam investeerida, eks sellistesse, kes ma ei tea, on väga sinisilmsed või. Et kuidas te näete, et kas see nagu kuidagi levib ja kas seal leidub mingi tasakaalupunkt, sest lõpuks meie peame ju tarbijatena kõik selle kinni maksma. Ja see tekitab inflatsiooni ja siis tuleb jälle palgasurve ja see on ka üks spiraal, eks, et kogu see küsimus ei ole nii, et ühesõnaga lihtsustamine on väga ohtlik, ütleks niimoodi. Aitäh. Aitäh. Nii, Anul oli juba sõrm püsti, et palun, kuidas kommenteeriks ja teised saavad samamoodi siis sõna sekka öelda, palun. Ja, see on minu lemmikteema, et kuidas kestlikkus on kasumlik ja mul olid endal täpselt samad küsimused, eks, ja seda tuleb hästi palju ettevõtjatega dialoogis ka, et ma saan aru, et viide oli Financial Timesi ühele artiklile, et ESG pidu on läbi, ja tegelikult see ka artiklit tuleb natuke võtta filtriga, et kui palju seal oli kaasatud küsimust või nii-öelda uuringusse ettevõtmisi, siis ka suvel käisin Cambridge'is õppimas ja lektorid olid siis inimesed, kes Harvard Business Review'sse kirjutavad artikleid ja teevad uuringuid ja on 3 põhjapanevat artiklit ja suurt uuringut tuhandete ettevõtetega läbi viidud, mis siis analüüsisid seda, et kui ettevõttes on kestlikkuse komponendid sees, protsessipõhised juurutatud, mõõdikad paigas, seesama tooraine tõhusus ja toksiliste ainete vähendamine ja kõik see, siis jälgiti ettevõtteid, kes ei teinud seda, ettevõtted, kes tegid seda kriisides ja milline on nende finantsvõimekus olnud ajas, siis need, kes olid kestlikkuse komponendid juurutanud, olid selgelt jätkusuutlikumad. Et kõik need uuringud, mis on tehtud alates 2015, on tõestanud üheselt mõistetavalt, et kestlikud ettevõtted on ka finantsiliselt jätkusuutlikumad. Ja Pricewaterhouse, KPMG, Deloitte, Ernst & Young, nemad on uurinud palju ülevõtmisi ja ühinemisi. Ja siin, kusjuures see oli paar aastat tagasi, ma arvan, et see on täna juba suurem see number, aga paar aastat tagasi oli uuringu tulemus, mis ütles, et 51% ühinemisi ja ülevõtmisi jäävad tegemata, sellepärast, et üks osapool ei ole ESG-ga compliant, siis ei ole vastavuses. Ei ole vastavuses, just. Et see nii-öelda vastuseis kasumi ja kapitalistliku tootmise ja majandusmudeli poole pealt on täiesti arusaadav, sest see, kus me täna oleme, on ühiskonna innovatsiooni eksperiment. Me otsime vastuseid, kuidas tootmine on jätkusuutlik, kestlik,
selles kombinatsioonis, eks ju, raha ja loodus. Me ei ole seda kunagi varem Homo sapiensina teinud, kogu reaalmajandus on fossiilsel kütusele üles ehitatud, täna ei ole energiatarve struktuurselt muutunud, ainult juurde on tulnud lisavajadus, mida siis populatsiooni kasvu tõttu siis korvatakse päikesetuule veeenergiaga, aga nii-öelda majanduses ja fossiilse kütuse struktuurset muudatust ei ole olnud. Ja see ongi nii. Ja kui meie generatsioon täna ei otsi vastuseid, et kuidas me saame siis teha struktuurset muudatust või päriselt nii-öelda toorainet vähem kaevandada, vähem kasvatada, 1 ruutmeetrilt rohkem kätte saada, siis järgmisel põlvkonnal ei ole aega neid vastuseid otsida. Ja see, kui meie peame selle valu sisse võtma, on ju rahas, ressursis, ajas, valus, see õpikõver on ju tohutu ja tüütu ja Homo sapiens nagu nii-öelda vaikimisi tahab ju stabiilsust ja lihtsust, et see on väga raske, aga jah, ma olen selles mõttes, kui ma millestki olen veendunud selles ESG asjas, siis ma olen veendunud, et kui meie generatsioon ei otsi vastuseid, siis järgmisel on liiga hilja, jah. Okay. Aga põhjendus on ilmselt siin ka paljuski nendes metoodikates, et ma paneksin lihtsalt nagu paralleeli korraks laua peale, et aga see on natukene selline anekdootlik ja pisut natukene ka intrigeeriv näide, et kui me võtame ette ESG mõõdikud, siis võib juhtuda niimoodi, et me saame täpselt sama tulemuse, kui me paneme kõrvuti 2 ettevõtet. Üks neist toodab magusat karboniseeritud jooki ja teine toodab diabeediravimit. Et ESG näitajatelt on 2 börsiettevõtet, mis on täpselt samal tasemel, aga nende mõju ühiskonnale on täitsa diametraalselt vastupidine. Et kas see tähendab ka seda, et tegelikult meil see mõõtmistööriist ei ole veel päris täpselt paika pandud ja see, et mida me tegelikult vaatame võrreldes ühte või teist. Kui rahas mõõdame, see on väga lihtne, et me loeme täpselt selle samase tootlikkuse kokku, aga kui me hakkame kestlikkust või siis mõju ühiskonnale, inimestele mõõtma, siis meil tegelikult veel ei ole see mõõtmistööriist päris lõpuni paigas. Muidugi. Et see kõik on otsimises, me otsime neid vastuseid ja täna ka kasvuhoonegaaside arvutamises igaüks saab teha nii, kuidas aga tuju tuleb, on ju. Et me otsime seda ja hüpotees, et umbes 5 aasta pärast meil on palju rohkem vastuseid, palju rohkem ühtlustust. Täna ei ole meil ju käitumisjuhiseid, meile ESG annab avalikustamise nõuded. Ta ei anna käitumisjuhendeid, et mina kahtlustan, et peale avalikustamisnõudeid, kui 2026 tulevad sektori spetsiifilised standardid, siis me saame ka kerged käitumisjuhendid. Okay. Nii, aga nüüd hakkaks tulevikku vaatama. Palun, Anto, küsimus. Tere hommikust. Mina olen Anto. Ka EBS-is õppejõud olnud päris tükk aega ja näiteks buumimajandus-saadet teeme ka Ott Pärna Raivo Varega. Kuulan teid ja kuulan ja mitte ei kuule, et te räägiksite ESG juures midagi ka S-ist ja G-st. Te räägite väga palju E-st. Ja nüüd ma siis kutsuks teid niimoodi värskelt hommikusi lugusid ja uudiseid silmitsedes üles natuke rääkima sellest S-ist ja G-st ka. Nimelt Elisa erakliendi segmendi juht Mailis Pluumann kirjutab täna Äripäevas, et meil on umbes 30 000 inimest, kes võiksid tööturul olla, aga ei ole, sest me ei suuda ettevõtetes rakendada ja juurutada paindlikku töötamist, paindlikke töövorme, kaugtööd. Ja loomulikult ma tean, et kui raske ja keeruline ja mitte öelda võimatuse tootmises on ja liinitöö puhul on, aga siiski. No näiteks kirjutab Mailis, et selleks, et imetavad emad saaksid 50% koormusega töö tegemist jätkata, on vaja sisulisi muudatusi töö tegemise viiside osas. Ja paindlikud töövormid nõuavad seda, et mitu eri inimest saaksid täita siis mitte täisajaga ühte ja sama töökohta. Ja tööandjalt nõuab see kõik siis sellist põhimõttelist maailmavaatelist otsust, et me tahame seda teha, ja siis ka vajalikke ümberkorraldusi, kus me siis liigume nüüd selle S-i juurest, et see kõik võiks olla kuidagi sotsiaalselt vastutustundlik, ka governance'i või nagu hea juhtimise küsimusteni, et kuidas seda siis kõike korraldada, kui me ei saa panna inimesi liini ääres 8 tundi päevas 3 vahetuses näiteks tööle. Ehk siis olen tänulik, kui natuke Mailise mõtteid kommenteerite ja võib-olla toote selle E juurde nüüd ka seda S- ja G-dimensiooni mõeldes kestlikule tootmisele Eestis. Aitäh! Nii, aitäh, Anto! Ma ei tea, Kaarel Poo,
Kumb teist sooviks mõelda vasta No selles see on ju osas? väga huvitav lähenemine ja see on, mina olen ka läbi käinud seda aastate jooksul, sama küsimus. Ja siin tekib ju see, et mida sa teed ja mida sa ei tee. Et sa pead leidma, kõige parem on, kui leida selle, nagu öeldagi, common sense koos selle tiimiga, et kuidas läbi viia, aga alati tuleb see küsimus ette, et mis on efektiivsus. Et seda möötakse nii ja siis, kui sa leiad efektiivset teed seda läbi viia, niin sa võid seda teha ükskõik kuidas. Aga siin võib teha takistused. Tänase päeval on see, et kes saab töötada kodus ja kes ei saa, kodukontor. Ja mul on natuke raske küll kujuta ette, et kui tuulegeneraatori mähkija saab kodus tööd teha, et see nüüd vist ei õnnistu. Samuti need muud sellised asjad, mida on füüsiliselt võimatu. Ja ma saan aru, et IT-pooles on täiesti võimalik raamatupidamine, mis iganes ja innovatsiooni mõtlemine voi ka kodus istuda ja teha. Aga mõned asjad lihtsalt ei tööta sellega koos. No see, et saad sa teha 3 inimesed teevad sama tööd 8 tunniga või noh, kõik on, sa möödad seda, kuidas see tehakse. Nii, aga paindlikku sellist tööaega, Kaarel? Ja ma nagu nõus täiesti ja Pooga ka nõus ja mõned näited, eks, mida me rakendasime, oligi tööampsude tegemine. Eks, et sa teed tööampse tootmises, aga mis on see takistus, on see, et kompetentsid tööampsude jaoks, tihti, kui me lähme liinide peale, siis masinate peale, 24/7 töötavate seadmete peale, siis see ei ole võimalik õppida intuitiivselt lühikese ajaga. Ja kui on võimalik kiiresti ja intuitiivselt õppida, siis ei ole mõistlik seda Eestis jällegi teha. Et see on dilemma, eks, et ja tuleb ette need lood, kuidas näiteks suvetöötajad, kes on 16–18, mõni suvi käis meil 50 neid, räägid neile sellest ettevõttest, kui ägedad me oleme, kui ägedaid asju me teeme, ja siis paned nad kõige tuimema ja lihtsama ja sellise töö juurde, mingi asja kuskile kasti tõstmine, sest see väljaõppeperiood on nii pikk, et seda ei ole võimalik nagu rakendada. Aga ma olen selles mõttes sellega nõus, et see hakkab sellest mentaliteedist, sellest mõtteviisi mudeli muutusest ja kui me Eestis teeme rohkem innovatsiooni, rohkem tootearendust, eks, rohkem mingit lahendusi otsime, seda rohkem on võimalik seda tööd ka teha siis niimoodi kaugelt või oma kompetentsidele vastavalt siis tüki haaval. Anu, sina oled olnud elav näide sellest, et kes on seda tööd teinud interimjuhina ja ühest ettevõttest teise katsetusi tehes. Et missugune sinu kogemus on? Ja lisaks ma olen olnud 4 aastat imetav ema, on ju. Natuke vähem kui 4. Igaks juhus. Ja siin on palju asju, et tõepoolest, kui 30 000 inimest ei ole sellepärast tööl, et ta ei saa paindlikku tööaega, siis mina ütleks, et päris hea elu. Kui saab niimoodi valida. Aga ja loomulikult emapuhkus on hoopis teine lugu ja sõltub hästi palju sellest, mis on see naisel siis see toetusrühm seal selja taga ka. Aga see on, ja ma ei tea, kas ma julgen seda nagu trendiks nimetada, aga jällegi, kui me mõtleme nende tarkade töökohtade või tootmises suure lisandväärtuse loomise peale, siis täna tulevad need digitaalsed kaksikud, mida juhitaksegi arvutist, et kui sul näiteks kanalisatsioonisüsteemis midagi läheb katki, sa arvuti tagant digitaalse kaksiku peal parandad selle ära. Eks ju. Et sa ei pea füüsiliselt isegi kohale minema. Või Islandis on püsti pandud maailma suurim CO2 õhust püüdmise tehas, samamoodi kõik on arvuti juhitav, lihtsalt on suured asutused on ju ehitatud või Hollandis üks hästi kihvt innovatsioon, minu meelest hästi high-tech on torud on vee all, augud on sees ja sealt lastakse suure survega välja mulle. Ja need pannakse jõgede põhjadesse, nad ei takista kalu ega laevaliiklust ega loodus toimetamist, vaid nad viskavad tagasi kõik prügi kollektorisse. Ehk siis selline
bubble barrier on tehtud, mulli, eks ju, sein. Samamoodi jällegi arvutitest kõik need surved ja parandamised juhitud. Et jah, et kõrgtehnoloogilisi tarku töökohti liigub ka koju ja paindliku tööaja ja arvuti taha, mis puudutavad just kui füüsilist toimetamist. Aga jah, et kui 30 000 inimest on tööturult ära sellepärast, et nad ei saa valida paindliku tööaja vahel, siis ma ütleks, et ei ole piisavalt valus. See on hästi lihtsustatud on ju seisukoht, aga jah, et ikkagi kui on vajadus tööle minna, kui on vaja väärtust luua töövõtjana, siis reeglina need võimalused tuleb leida, jah. Okei. Aga ilmselt see vastus on siin ja valus on ilmselt mõlemal poole peal, et ju siis ei ole ka teisel pool. See ei ole lihtne küsimus ja seal ei ole head ühte lahendust ja ma ju tean omal nahal, mida see tähendab, aga jah, et ma kahtlustan, et jällegi see, et põhjusena on välja toodud ainult üks komponent, ma kahtlustan ka, et see on natuke üle lihtsustatud, et ainult sellepärast 30 000 inimest ei tule tööturule toimetama, aga jumal teab, ma ei tea tausta. Aga no ka ühiskonnana saame samamoodi küsida iseenda käest, et ju siis ühiskonnana tervikuna ei ole meil see piisavalt valus. Et tegelikult et kõikidel osapooltel on võimalik midagi ilmselt ära teha. Nii, aga palun järgmine küsimus. Lihtsalt kommentaar, et ma tooks siia ka seadusandluse ette pandud reeglid sellele tööampsudele ja nii-öelda juhuslikule töötamisele, et see ei soodusta seda ja loomulikult jah, ei ole siis piisavalt valus ja kolmas see, et ma Anule kommenteeriks, et ma loodan, et Eestis küll ühegi infrastruktuuri ettevõtte parandamist, juhtimist kellegi koju arvutisse ei lubata. See on Absoluutselt. Nii, aga meie tänane arutelu aeg hakkab tasapisi ühele poole saama, nii et me saame veel ühe küsimuse võtta ja siis ma annaksin võimaluse nüüd tuleviku planeerimiseks, et mis need konkreetsed asjad, nii et ühe küsimuse saame veel võtta saalist, palun. Nii, palun. Töötab, jah. Mina olen Silja Green Mariinist, täitsa jäätmekäitleja, aga tootmisega seotud keskkonnajuht. Tooks nagu tagasi tootmisse, et kestlikkus ja kõik see on meie ümber nagu nii, aga me räägime kogu materjali ringlusest ja see on ka õige, eks ole. Aga kas kestlik tootlikkus võiks Eestis olla võimalik ka läbi tööstussümbioosi, et see on viimase ajal selline küsimus. Tootmisettevõtete juhid, et äkki keegi oskaks kommenteerida? Nii, kuidas defineerida tööstuslik sümbioos? Kas see on see, et partnerlus oma vahel ja siis me paneme mingid seljad kokku ja teeme klastrina või see on midagi muud? Ise käisin vaatamas Taanis ühte süsteemi, Green Lab täpsemalt, ja see on tööstusettevõtted on siis ühel tööstuspargi territooriumil ja ühe jääde on teise toore ja nii edasi, et tegelikult on justkui materjali ring tagatud, ehk siis ringlusse võtt jääb justkui arves, aga ka tootmine on tagatud, et ka Eestis me vähemalt vist oleme rääkinud kuskil sellest, aga et jah. Okay. Kiirelt, kas keegi suudab paar näidet tuua? No kindlasti see võiks olla võimalik, et see tuleb sellest, kes seal on eesotsas genereerimas need ideid ja leiab need asjad, mis kokku läheb. Samas mina olen näinud seda, isegi Soomes on olnud selles tööstusparkid. See oli, ABB-l on üks suur tööstuspark Soomes ja Rootsis, mis, seal on partnerid kaasatud sinne samasse piirkonda. No ma ei nüüd oska öelda, palju nad kasutavad teise materjale, aga see töö ja tooteid kasutatakse kindlasti. Et küll ma usun, et hea näite on Enston samamoodi. ABB on toonud Eestisse kohutavalt palju allhanked. Kui suuremad tehased hakkasid siin tööle 2000 alguses. Neid on palju, need tuli isegi Soomest, Rootsist, mis iganes, mida alustas oma tootmine ka siin, et lihtsalt toota ABB-le ja teisele turule ka midagi. Et see on ka üks sümbioos, mis sünnib, et kui tuleb sellene tootmine. Jaa, et siin on, ma ütleks nii, et ma näen samamoodi väga suurt nagu potentsiaali selles klastrites, tööstusparkides, aga ma ütleks nii, et täna põhiline, mille peale ettevõtted mõtlevad, on enda jäägi taasväärindamine, onda protsessis ja sellest uue mingi toote loomine. Et siin üks näide mul tuleb kohe ette, näiteks on siis silikonivalu, see on selline kummilaadne toode, et sellest on toodetud näiteks samas ettevõttes
avalikus ruumis olevate laste mänguväljakute see aluspinda, eks, et aga kindlasti see sümbioos peaks võimenduma ja ma arvan, et see on üks Eesti probleem, et eriti võrgustikku ei ole ja naabriga ei tahaks rääkida. ja nii see on ja üks näide võib-olla ka tööstusest, kus ühe ettevõtte pakend on teise ettevõtte konteiner, mahuti on ju, et jah, Akzo Nobel toob sisse tsisterniga tooraine ja see läheb Green Marine'i sadamajäätme konteineris. Aitäh. Ja Hiinast veel üks hea näide, kus väideti, et siis tehakse taaskasutatud plastist pudelitest tooteid, on ju, siis pandi oma õuele plastpudeli tootmine püsti ja siis tunneliga viidi see sinna teise tootmishoonesse ja väideti, et siis teevad plastpudelitest taaskasutavad. Selge pilt. Nii, siin on veel üks küsimus, palun. Ja võib-olla isegi haakub nüüd selle sama tooduga, et ettevõtted mõtlevad ikka, kuidas iseenda mõju praegusel hetkel kõige paremini muuta ja vähendada, aga kuna see regulatsioon väga palju nüüd mõjutab ka lisaks ettevõtte enda tegevuse jälgimisele ka selle väärtusahela tegevust ja selle jälgimist üleüldiselt, siis mis oleks näiteks ettevõtted või soovitused ettevõttele, tootjale, kelle väärtusahelas on tegelikult selliseid partnereid ja osapooli, kellel tuleb mingi väga kriitiline osa, näiteks ongi nišitoode või valdkond, elektroonikakomponendid või mis iganes muu, ja mille partnerit on tegelikult väga raske vahetada, võtame selle sama Hiinast toodetud komponendid ja kus tegelikult on teada, et me ei räägi ainult sellest eest, aga need S-id ja kõik muud tähed samamoodi võivad olla kriitilise väärtusega ja ettevõte muidu võib-olla ise on väga eeskujulik oma tegevuses, aga nii kui see väärtusahela pool tuleb juurde, siis seal teha muutusi, mis ei mõjuks negatiivselt majanduslikult ettevõttele, kogu sellele muule üles ehitatud innovatsioonile on väga keeruline. Et mis on soovitused selle nii-öelda tasakaalu leidmiseks siis seal? Ja see on täpselt see koht, kus räägitakse, et Euroopa reguleerib ennast konkurentsist välja. See on täpselt see koht ja ESG raportist sul tuleb ju aru anda selle kohta, et kas sinu tegevusväärtusahelas on kuidagi seotud inimõiguste rikkumisega, kuidas sa oma kogukonda ja töötajaid väärtusahelas mõjutad ja seda läbipaistvust tahetaksegi seetõttu tuua, et ta oleks ebamugav, ta oleks valus, on ju, valust on juba räägitud. Kui pole valu, pole innovatsiooni. Aga üks näide võib-olla Saksamaa ravimiettevõte, aga haigla tahtis tarnida sisse antibiootikumi, mis oleks keskkonnas sõbralik, et reovette ei satuks, eks ju, toksilisi aineid. Ja hankes osales üks Hiina ettevõte, kes kõik linnukesed tegi ära, et me oleme nagu compliant. Vastame nõuetele ja nad läksid kontrollima. Nad läksid kontrollima, koha peale sõitsid. Ja testisid siis tootmisettevõtte piirkonnas olnud sadevett ja sadevesi sisaldas neid toksilisi jäätmeid mitte 1, vaid 2 või 10 korda rohkem, vaid 4,3 miljonit rohkem. 4,3 miljonit korda rohkem ja see tähendas seda, et kui sa jood 1,5 liitrit seda sadevett, sa pead antibiootikumi võtma. Selles mõttes ei ole tõhus, on ju. Aga jah, see on väga õige point, mis välja toodi, et see väärtusahela ülene vastavus olukorras, kus majandusmudel on mitusada aastat ehitatud hoopis teistel alustel, ongi see väljakutse. Nii, aitäh. Kas on veel? Samast teemast veel üks komment, et siin olisi küll ülikoolidele tööd ja arendada oma õppimissuunad, et viia need asjad kokku lihtsalt. Vaata, ettevõtja võib-olla ei tea, isegi ta ei keskendu selle peale. Aga kui tulee nõudmine rohkem, niin kui ta saab veel abi kuskilt, niin see võiks ju käivituda rohkem. Ma olen samamoodi nõus, et see küsimus ei tuleks lauale, kui poleks sellele raske vastata. Eks? Et siin ma arvan, et ükski ettevõte üksinda see ei ole reaalne, kui sa ei ole ABB kontsern näiteks. Et siis sa mõjutad midagi, aga siis tuleb abi küsida. Ja mis iganes huvigruppe või regulaatoreid kasutada selleks. Ja sellepärast ka suurtele on pandud nagu suurem vastutus, et miks see regulatsioon soojenduseks suurtele kohaldub, ongi asjaolu, et kui suur oma väärtusahela läbi valgustab, siis temal on jõuõlg ka nõuda tooraina kaevandajatelt, materjalide tarnijatelt siis vastavust. Sest nad on
loovadki kõik need töökohad, nii et aga see on väga keeruline, sest on tootjad, kes ütlevad, et lapstööjõud on okei, kui see seal riigis on seadusega lubatud, on ju. Nii et jah, see on õpikõver. Absoluutselt. Nii, aga vaatame nüüd siis tulevikku ja vaatame seda, et mida konkreetselt võiks ära teha. Ja see on kindla peale nüüd väga lihtsustatud küsimus, millele on tõenäoliselt keeruline vastata, aga äkki saate omalt poolt välja mõelda. Et juhul, kui praegu, tänasel ajahetkel, mingisugune ettevõte hakkab siis mõtlema, et okei, mis minu jaoks võiksid olla need sammud 1, 2, 3, kui ta ei ole veel nende asjade peale hakanud mõtlema. Et mida nad saaksid teha selliste kiirete sammudega, et muutuda kestlikumaks? Kas on olemas üleüldse mingisugune selline menüü või retsept, mis aitaks igal ühel natukene paremaks saada? Ja kus kohast siis võiks pihta hakata? Nii, palun. Nii, mina küll väitaks, et selline ühine retsept äkki ei ole nii lihtne leida, aga kui sa vaatad erinevad valdkonnasid, siis leiame kindlasti, et mida seal võiks olla nagu head jätkusuutlikule tootmisele ja kestvale tootmisele. Et see, kui mina võtan nagu mingi toode põhjal, niin okei, sa vaatad, kuhu sa seda, kellele sa hakkad seda tegema, mis on nõudmised ja nii edasi. Et see, ja ära pürgige nüüd liiga palju. Aga see, et meil on kindlasti ettevõtjal on ka natuke abi selleks, et üks ei suuda kõik asjad teha. Teine asi on see, et Eesti peaks ka nagu ühiskonnana, kui mõtleme, et mida me teeme ja kuhu me viime. Ei pea minema Jaapanisse müüma, mina ütlesin tänase päeva mett näiteks, riigi toel. Sitä ma küll ei pool. Aga kui on mingi sellainen teine innovatiivne toote, millel on ka nagu võimalus nagu jätkata, okei. Aga teiseks me peaks keskenduma siin, kus me oleme, 500 kilomeetri raadionis ja kõik. Mõned IT poole, ma toetan küll, ne võiks minna Afrikasse, küll müüma omad ideid, aga mitte riigi toetu. Selge, nii et mõtleme ennekõike siia lähipiirkonda ja üritame oma kandis asjad korda teha. Nii, aitäh, Kaarel. Jaa, no enamasti hakkab teadlikkusest pihta, eks see 1, 2, 3, et hakkan siis teadlikumaks, hakkan uurima, eks saab õppida erinevates kohtades kogemusi teistelt omandada. Ja ma arvan, et kui teadlikult sellele läheneda ja kui sa oled asju hästi teinud, siis sul on väga palju komponente juba paigas. Ja tootmine, nagu ma ühe korra ütlesin, eks oskab hästi optimeerida, saab aru, mis asjad on sisendid, mis on minu protsessid, mis on väljundid. Et ma arvan, et tootmise ettevõtetele see teema saab kiiresti selgeks, sest tootmine ja tööstus mõtleb süsteemselt, organiseeritult. Nii et ma arvan, et see täna on selline tugi olemas, kes kiiresti aitab, ma arvan, toimetama selles alustada ja siis teed strateegilisi valikuid, mõtled, kus on minu ettevõtte tänased tugevused, millised kompetentsid mul on täna puudu, kuidas ma neid saan, kas mul on juba ettevõtte sees olemas ja nii edasi. Aitäh. Ja Anu. Kui komment selle veel, et mina mõtlesin, mida just mainisid, et tänase päeval küll Eesti ettevõttel on hoopis teine platvorm, kui mida tal oli 90 alguses. Mina mäletan ka seda aega. Eestlased ettevõtjad tuli idee, hakkas kohe tegutsema, mõtlemata, põhimõtteliselt. Väga innovatiivsed. Ja mina toetasin ka seda. Teadmine oli nii, kui ta oli tol hetkel. Tänase päeval on hoopis teine situatsioon, et platvorm on paigas, teadmine on ka paigas, nii kui sa ütled, kui sa paned plaanid paika, niin miks mitte. Aga nüüd on küll rohkem seda, et ei hakata kohe tegutsema seda, kui tule idee pähe, kohe. Kui planeeritakse kannatavad. Selge, mõtlemine on juurde tulnud. Nii, Anu, sinu retsept? Jah, awareness, alignment, action on ju, et tegelikult see öeldis juba ära ka, et see teadlikkus on kõige esimene ja võib-olla see tahe teada tahta, et kui tippjuhtkond või see kõik juhtgrupp siis vahest nimetatakse juhatus või juhtkond või oleneb, kui laialt kellegi ettevõtmises juhtimine toimib, kui neil on ikkagi väga selge arusaam, et kestlikkus on kasumlik, kui me just tehnoloogilised uuendused, protsessi uuendused, sisendhindade või sisendkulu optimeerimised, vähendamised, taaskasutamised, vee, soojuse, pakendi, ma ei tea, metalli, et seal on palju
palju nagu rahanumbri kohti, mis ühtlasi kuuluvad ka kestliku tegevuse nime alla. Et ühelt poolt nagu talupoja mõistus, teiselt poolt hästi selline teadlik lähenemine ja strateegiline lähenemine, et see ei ole ühe ESG entusiasti kabineti vaikuses paberite täitmine, eks ju. Et sellest etapist ma loodan, et me oleme juba üle, liigume selles suunas, vaid et see, et me mõtleme pidevalt materjalide tõhususe, inimeste heaolu, vaimse tervise peale on hügieen, on. Et jah, ma tahe teada. Absoluutselt. Nii, aga aitäh teile selle samase teema kokkuvõtmiseks. Nii et kui me võtame siis tänase arutelu kokku, siis alustades algusest, defineerisime kõigepealt ära, mis kestlik on, siis vaatasime, et kus kohas me üldse Eestina asume, saime teada, et me oleme väga kehvas kohas, aga et me samal ajal väga usinalt jookseme sealt väljapoole. Siis saime teada seda, et tegelikult teema on päris kompleksne, väga mitmekandiline. Siin on palju süsteemseid väljakutseid, millega me peaksime tegelema hakkama. Aga samal ajal on olemas meil samm-sammuline tee siit edasi paremasse olukorda ja pikas perspektiivis võiks olla siis selline, et kui me räägime kestlikkusest, et siis see võiks muutudagi täpselt hügieenifaktoriks, mille peale me ei pea spetsiaalselt mõtlema, vaid et mis ongi meie igapäeva teema. Ja kui me võtame siis selle tänase päeva arutelu siin kokku, siis ma lõpetuseks ütlen veel ka natukene reklaami edaspidiseks, et EBS-i hommikukohvid leiavad aset nüüd siis järgmisest kuust alates jällegi iga kuu esimesel reedel, nii et palun pange endale kalendrisse kirja 4. oktoober, 1. november ja 6. detsember, sellepärast et iga kord me siis reede hommikuti siin kohtume selleks, et siis erinevaid huvitavaid organisatsioone ja juhtimist käsitlevaid teemasid omavahel arutada. Veel reklaamiminutid ka lõppu, et 10. oktoobrist läheb siis Kaarli juhtimisel ja paljude tublide inimeste kaasosalemisel käima tootmise innovatsiooni arenguprogramm, millest meil siis on võimalik kõikidest nendest teemadest ka süvitsi teada saada ja mõeldagi ühiselt, et kuidas siis tootmist endal paremaks muuta. Nii et aitäh kõigile, kes täna kohale tulid. Kui järgmine kord sa tahad samamoodi küsimusi esitada ja arutelus osaleda, siis tule palun ka kohale. Ja aitäh ja kohtumiseni!